Kha tu cu Facebook password a thei lomi kha ka van in chimh hna lai mu. Cun zeitindah Facebook password hren ning a si timi zong kha kaa hin ai tel chih. Facebook ah khan na van lut piak la. Cun hika i arrow tein van piahmi sir te khi hmeh piak lai. Mah dih in khan setting and privacy ah khan setting ah na lut la. Cun password and security ah na lut la. Mah dih khan password and security ah khan cun change password kha na hmeh ko la. Cun ka khin Facebook a langmi kha mu change password na hmeh dih hnu ah khan Facebook hren na duhmi kha na van hmeh piak lai. Ka khin current password timi kha ka khin current password kha tu na hman liomi password na hmeh lai. Cun hren na duhmi kha kan new password cun a tangah khan na confirm lai kha khan hren khawh a si. Tu cu na password na thei lo caah khan hren awk a ṭha lo le cucaah cun zeitindah kan na password kha na theih khawh lai timi kha kan van zoh lai. Hihi atu i a hmasa ka chimmi hi iPhone caah ka chimmi si, iPhone 15 mu. Setting ah khan hmasa na kal lai. Setting ah khan na kal lai, na lut. Setting na van lut dih khawh in khan password timi kha na van kawl lai i ka khin a lang ko khi. Mah password kha na hmeh piak lai. Mah te kha na van hmeh piak lai. Mah dih in khan hika hin facebook.com timi kha ra lai. Mah facebook.com timi kei Facebook pahnih ka hman caah ka khin pahnih a ra. Phone number te na hman liomi zong kha van i tel chih lai. Khakha na hmanmi kha na hmeh piak lai. Aw hika hin username password timi khi um ko khi. Password timi a pin lei te ah khin na password kha lang lo ding um lai, na van hmeh lai le lang ko lai. Khakha theih khawhnak mah password mu Facebook a thei lomi caah khan fawi tein theih khawh si. Tikhan nan zoh piak lai. Hihi iPhone hmanmi caah khan a si. Ka hin password timi zawn te ah khan mah tikhan na hmuh piak ko lai. Kha Facebook password theih ning pakhatnak si mu. Kha seh cun a dang kan van zoh ṭhan lai. A dang phone ah a dang phone a hmanmi nih zeitindah password theih khawh si timi kha ka hin hmasa i Gmail ah nan lut. Cun manage your Google account ah khan nan van lut ṭhan. Kan van lut piak. Cun ka hin security ah khan ka van lut piak ṭhan i cun a tang ah khan na ṭum lai, na ṭum piak lai le ka khin password manager timi khi na van hmuh ko lai. Password manager kha ka hin theih khawh si. Mah kha na van hmeh i mah dih khan ka hin facebook.com timi kha ra ṭhan. Facebook.com timi hi mu. Okay. Facebook.com timi kha na hmeh piak lai. Mah kha na van hmeh dih bak in khan ka hin Gmail password kha hal. Kan Gmail password kha na van ṭial piak lai la. Na ṭial ding khan next na hmeh piak lai. Mah khan ka khin khi password timi khi a um ko khi. Khi Facebook password si. Facebook tam ngai hman caah ka hin password tampi a um nak a ruang si. Ka hin atu lio na password kha ka khin view te mit te a cuangmi khi na hmeh piak lai le mah khan cun ai theih ko lai. Mah password na theih khawh in khan ka hin Facebook friend ning cu ka khin current account kha na theihmi kha na ṭial lai. Cun new kha. New timi na ṭial ding khan Kha khin new password khan confirm lai le khan cu aa thleng khawh ko lai.